ing Subrineya, dahil apektasan at kapalaluan, seryo, ng pangkabos tamo, habis siwalat at bipasyan, kapamlatan ng propeta ni Matoktuka. Santiago, anak ng Sagabeo, Camarero, Consejo Pastoral ng Bisitas ng Santiago, Santiago Apostol. Ipanalangin mo kami. Apostol, Camarero, Brother Eduardo Luque, and Sister Cecil Luque, at pamilya. San Felipe Apostol, Ipanalangin. San Bartolome Apostol, Camarero, Tomillo Magdala at Dimarugo. San Bartolome, San Mateo Apostol y Evangelista, Camarero, Brother Peter Paul, San Tomas, San Judas Tadeo, Camarero, Brother Lucky Dila, at pamilya. San Judas, Santiago, anak ng Alpero, Camarero, Cornelio de San Simón de Jose, San José González, Camarero de González, ipanalangin mo kami. San Cleopas, Camarero, pamilya Gala at Milagro. San Dimas Pericante, Camarero, Aurelio de Javier, Leonardo San Marino, Camarero, Brother Boaz Ceso at pamilya. San San Lázaro de Betania, Camarero, Cornelio de Javier, Santa Marta de Betania, Camarero, familia Lineano de Victorio Malacas. Santa María de Betania, Santa Maria Magdalena, Camarero, Brother Boyet and Sister Cynthia Maria. Santa María Jacobo, Camarero, Cornelio Camarero, Maria, Susana Luque, Santa Maria Cleopas, Ipanalangin mo kami. Santa Juana de Cruz, Camarero, Leonel Pio, Ipagluso ng demonyo, Camarero, sa Amegayuno, Hirap ni Papa Pulo Bato, hindi siya ito. pakaluan mo kami. Lakas terapia, Intorno na liwanag. Jesus, King Samaritana, Yesus at ang babaeng Samaritan. Lakas pamayas, pagkaluan mo kami. La entrada triunfal. La Sagrada Cena, intauling apunan. Camarero, O Jesus, aming tulog na kami, itutulong pa sa iwan at kapakubang. Pakaluan mo kami. Señor Jesus de Umas, at inalayo at ikalangin paratapos. Pagkaluan mo kami. La oración en el muerto. Inyong La región. ipapaksin ng Bulas Eskandol. Pakaluan mo kami.
ng Caritas, Mga Espanyol, San Henry, Pangalawan mo kami. Legendaryo, Ang Bigat ng Pedro, Ilagay at ibabat-bat ng Jesus kinasya. Senyor Desmayan, Senador de la Pasensya, Panadero, Brother Luis, Senyor Sentenciado, La Salvación de la Cruz, ipapananggapan ng buwan. Camarero, Pamilya Andres, Jesus Nazareno, Pangalawan mo kami. El Pedro, ipapasalubong ng Jesus at Maria